sukat, malaki, malalim, mahaba, makitid, maikli, maliit, matangkad, makapal, manipis, malawak, mapait, sariwa, maalat, maasim, maanghang, matamis, katangian, masama, malinis, madilim, mahirap, marumi, tuyo, madali, walang laman, mahal, mabilis, dayuhan, puno, mabuti, mahirap, mabigat, mura, liwanag, lokal, bago, maingay, luma, malakas, tahimik, tama, mabagal, malambot, tunay, mahina, basa, mali, bata, pagkain, almendras, tinapay, almusal, mantikilya, candy, keso, manok, kumin, dessert, hapunan, isda, prutas, sorbetes, tupa, limon, tanghalian, pagkain, karne, oven, paminta, mga halaman, baboy, salad, asin, sandwich, patutay, sopas, asukal, hapunan, pabo, mansanas, saging, dalandan, milokoton, milokoton, mani, peras, pinya, ubas, strawberries, mga gulay, karot, mais, pipino, bawang, letsugas, oliba, sibuyas, labanos, patatas, kalabasa, patani, buwaya, lamok, oso, alitaptap, ibon, loro, toro, paniki, pusa, putiki, baka, paru-paro, usa, gamo-gamo, aso, gagamba, asno, langgam, agila, lumba-lumba, lumba-lumba, elepante, isda, isda, giraffe, alimango, kambing, palaka, kabayo, pato, leon, likya, unggoy, huwago, daga, pugita, koneho, balyena, ahas, tupa, tigre, pagong, lobo, baboy, manok, bagay, banyo, kama,
silid tulugan, kisame, upuan, mga damit, Amerikana, tasa, mesa, bestida, palapag, tinidor, mga kasangkapan sa bahay, salamin, sombrero, bahay, tinta, jacket, kusina, kutsilyo, ilawan, sulat, mapa, pahayagan, kwaderno, pantalon, papel, pluma, lapis, parmasya, larawan, plato, ref, restaurant, bubong, kwarto, alpombra, gunting, shampoo, sando, sapatos, sabon, medyas, kutsara, mesa, banyo, sipilyo, toothpaste, tuwalya, payong, damit na panloob, pader, pitaka, bintana, telepono. Ito, iyon, mga ito, mga iyon. Tanong, paano, ano, sino, bakit, saan. Iba't ibang mga bagay, sining, bangko, tabing dagat, libro, sa pamamagitan ng bisikleta, sa pamamagitan ng bus, sa pamamagitan ng kotse, sa pamamagitan ng tren. Kapehan, bansa, disyerto, talahuluganan, lupa, bulaklak, football, kagubatan, laro, hardin, geografiya, kasaysayan, bahay, isla, lawa, aklatan, matematika, buwan, bundok, pelikula, musika, karagatan, opisina, manlalaro, ilog, agham, dagat, langit, football, bituin, supermarket, swimming pool, teatro, puno, panahon, masamang panahon, maulap, malamig, lumamig, mahamog, mainit, magandang panahon, pagbuhos, ulan, umuulan, niebe, yelo, maaraw, mahangin, tagsibol, tag-init, taglagas, taglamig, mga tao, tiyahin, sanggol, kapatid na lalaki, pinsan, anak na babae, dentista, doktor, ama, lolo, lola, asawa, ina, pamangking lalaki, pamangking babae,
nurse, pulis, tagadala ng sulat, propesor, anak na lalaki, guro, tiyuhin, asawa,